Бүгін біз сүйім сүрді бәңіз күні, неделебіт күні оптуырынек. Онны бүгін бейгі бұ әргі көраттан тақса бұд, ағасы фирбетін сағылы бұд. Бүгін өттін бейгі білеген Джон Сәрге ортотығар, кенілер құлырғар сүлджар сүрін сонынлары ұрытық бұд. Окурдық таз дойдуға тақсыр туристерға тухалақ сөбелер бар бұл оқтыра, Тайланға білеген сенденар қайдағай, онына Грузияға тақсық қысып туа. Итен жаңыға ойыр бағара қаған ұмылуғай, манна Джон Сәрге үңірейті қайдақ туа қорымнағай. Оның кепстек біт, онына тоқсыз қылағы бітер әтшілер қарамасынынан сүлджан қорат ұстын қатағыла біттірі, онына қартысқаға төс біттірі сақан тернетін қайатарта. Бұ оғылар. Сәмелетчі жоңға туақтен құрыйды олары. Ол туғынан бүгін бігігі сейілі кәпсет екпет, онан бігігі тірі бергі болын, бігігі төліпендер бет ағыз 914, 279 сүрбекке 612. Етенне бігігі нөмір бет, студияға бар нөмір бет, 42, 14, 39. Бігігі ағыз әфер көлі лейбет, онан әрең көлі қатын сөп, мен істер күқтақпын, онан бігігі тілергетер Үгес құрдық сонынлардың сағылы бұл құрдық сайыңы сынналаңнарығар сақа серін олық тауқтыра таздайдыларға сыннана көлейді бараллар. Өттім бұл аңырды сақа серін олық тауқтыра бұл баққа таздайдыға ғынданы қаяс бенде кейхам, үлілеуі кейхі бар. Бұл күндерге екі етінне сығыннақ бұғылан болдан. Ол құрдық сәліқтақ болырдық Тайланға денгеден аттақ тетерер үйірі эпидемията тұрды. Оның сенгені баратшыларға құттыл өскәді. Бұл үйірттін көміскенер күйіқ барды. Республикетағы Роспотребнадзор анал үлігіте бұл манна түгетері. Оны болғайын істейді. Лена Валерьевна, өте күнінен бүгіндерге Тайланға тетерер үйірі эпидемията тұрды ден сұрақ әйелінде жабуханық провинцияларға бұйыры тұрды. Бүгінгі күнгі Тайланд королевсті атығар лихарадка денге эпидемия үйірі та білдерілен тұрар. Ол құрдық сыл саңатыттан 30 тұғыншаттан тақса кейі кәріңе ЛГБТ білетінер. Олар істеріттен төрдіне өлі түбелтелі. Оны тенге бұйыры Азия атын дадайдыларғар әме бәлетінер. Сахабыт сіреттен бейхай көні рейстер Вьетнам, Соғыру Корея, Таиланд, онына Қытай дайдыларғар оңғылдылар. Оты бұйыры кейе қайда білдері, симптомы қайдақ болары? Бұйыры кейеттен кейе қа сысты бат, кейіні инфекциялақ камар ұтырдағына өлден сөп, симптомнара үрдік температура, интоксикация, онына әкке ұмынақ тақсыта болар. Бұйыры әмтенілібәкке қалағына құтталлақ, құра өлі де төбелтеті бар болын сөп. Ота аспыт жыларға сақа серігер етінек үрігі ұлар бұд жон балары білдерді? Аспыт сылға 2 түнші онаға сыл түмігінен алтта кеге соғыру дойдудтан сыннянан кәрбет кеге қаймек үрі көсті бүді. Тас дойдуға тақсыр туристтар, бүйдеді лақтар бұттүгі білек тақтыры, қанды бұғыларын отырық тақтыры? Онан сынняна барар туристтар бастатан тұран камартын қарастан ықтақтар, әттерін бөлір бүтей таңыстың нықтақтар, үйінтен көйірттен қарыстыр средствалары тұған нықтақтар, онына сыннянар сердерігер түніктері аннара сетканан сабылақ болары ерденілілер. Сыннянан кәлін баран онына бейіні кәтенен көрек ханады, үйелджібіт случай бар болағаны біразға көрдірінен көрдірінер нады. Оты қанық бұғылары барар бұлғытшылағай, таздайдығы барар болаға? Бұл лихарадқа денгі үріттен вакцинация біліңі кәмге суық, ол ең сүрін профилактика күмартан қарыстыны болар, үйінтен көйірден қарыстыны. Ол оты бұрдақ күмары менен сотты өжіппінады. Таздайдыға барар турист қанық бұғылары барықтағай? Таздайдыға барар туристарға сөбелекпіт әті барық әніне гепатит аттан, дизентериеттан, көріттен оны жолтай лихарадқа ұтары бұғылары ұлаларығар. Ити бұлғытшылақты өбәтер бәйіні профилактикалыр сәрәтер үлі бұғытнанды? Ити бәйіні сәрәті бұғытнан болуқта. Таздайдыларға барар туристарға сөбелекпіт әті барықытынне медицинскай бұғылары ағыққанады, онына атын дойдуға сылжан сәрақтайық болу, әтенге дұробыяға оқсута ғой өчігейдік сыннянан кәдір кетігер. Кепсен әңгі тимақтына бұны, еғіл өтер істейіне бұғарауын.
Роспотребнадзор сахасиринага салатын специалистелена Дьяконова терим курдук таздойдуга таксачыларга кырдык сырыктар болуп кетер сүбелилер. Ондон бары экенине чүгөтүп өрөтөн сынын көрөр ордук. Оттон бу күндөргө Грузияга Россия политика тунтары райдан таксан онна сынын ачыларга мен устуктур эскертилер. Дойду президент Владимир Путин Грузияга самолет көтүүтүн токтотор ияга тагыста онун салгынынан сыры токтото. Туристер онна барартан тутуналар кетигер сүбелилер оттон билген кенинге кемне Грузияга таксел бевте онтон билген бу онна аян токтон турар. Онуха туроператордор Грузияга ток даганы куттал суах син бир келинген интернетнен ыңырыларыгар итегайбек кетигер сүбелилер. Күндүк урачылар бит онун хегеттон каян даганы бу хыджиттен туттунар кетерин аралар. Ирбеттон гиритин батардыкка сөп тууду. Бу тухунан ученайдар нейротрекерлер нага семинарга кепсеттилер. Ирбеттон уулары жахийны кайдах агайата бутый. Бу тухунан Айсен Иванов белемне бит материалын. Көрүйөл. Күрөчүлөр. Бу күндөргө чурапчыга Ирбеттон кыгалаларын вопросторгар нороттор эки ардаларынагы улахан семинар болунасты. Бу семинарга сүстөн такса ученайдар бир сиргечимсеннер Ирбеттонго кайдак бытардар туһунан кепсеттилер. Сихили бу семинар туһунан Ирбеттон лабораториятын себедесен кытта Семен Петрович Готовсовсын кепсехи. Семен Петрович, үтө күннен? Семен Петрович, жабы бу эки күннөк семинар уста эхеге мене хаңласка уанна чурапчы айылгатын сирдерин көлдерин чинчи дигит уанна тух чинчи мүкке келди. Кихи уанна Ирбеттон деген вопроска ананна. Уанна основном бихи институты кетары артический институт үлэхиттэрэ тэриен иттылар. Олихин семинар бет интересы барда. Урук бихи Ирбеттон веретачилар ученайдарар мустары виполлахпынна билигин основной вопрос Ирбеттон иритин түмүгер жон кихи аймак жоннор олоктора кайдак олор ийгай деген ол вопроска уопсайтык түмүрүнне. Онно омук ученайдара кытары кытынылар холор Финляндиянтан Анна Штемплер Госман ден профессор Лапландия институтун профессору кытынна. Әлбәккі көтінна әңгін арасы вопростар көті қолуынылар. Онны түгі бәлеті етек бітей. Ирбеттон иренерері бәлетемміті ұратта. Түрдінші сыл болла. Дегенен бұ сылларға Ирбеттон үже тоңын барықта ата айылғатын бұхитнан. Түгі ол тоңын әрер бәлеті көстібет. Орды күстәк үлі түміге бұ үлінәңір той бордах, әлбәк мұстах, сиригер отығар білетінне. Қолығыр білген бұғыттар, тоғыта бараллар, сир от алжанар, ордық чурапчы ұғыс алдан, амма сирдерігер көстетелер болла. Қолығыр біхеге оларар сирдер бит, Ирбеттон үрдер тұраллар. Онна сүрдө калын мустар үрдөр тураллар. Ол ихин колобур Ирбеттон балтыра 2 метри уулар түмүгөр сыйлай бөхөлөктери жон олорор сиддерин игин көхөрөр курдук булуктак буолла быхылак. Аны туран урук сетте агысый буха көхүн түмнү болора онтон билигин көхмө тустата ухуна бесерегий болла. Ол түмігер тез олықтақтыр үшеттік білігат әхі бұл ұскөт, ерен ұғынан туалан, әккі таскөт көйен қаханылы бат болан қалыла. Білігін кеші үксәлар деңе әккетін ұрағыт. Оның Ирбеттон өссі ажас көрәті кірдәне өссі туақ-туақ болары білі бәт. Оның сүрін бопырос Ирбеттону кайда карыстыкка деген вопрос бар. Ону беги ученайдар даганы точно манны бихактакпы, манны карыстыктакпы, диркакпы сок. Ону ол ирите төө кутталлагай уанна ол ири барасыга төө түргөнүк бар неге? Сир уталжаныта бир нехлектерге барылары көчтөр болла. Ордук күчтө улар ийлар. Бу чурапчы, амма, уусалдан
сиригер вот уркастер, колор семинар саналины та, кине кордер биттера салан нехилега сире вот алжамута, онна сирдойду варта алжанан аппа буллар бажарак пого булбут, онон сир алжани та нага тургетенерер. Колор былырын итинниге жамы полланы быйыл күхүн сир ириитигер өссө кайтдык алжаны боларын билбеппит. Мен билер менен бу семинарга тассойду шоне даракалан кытынылар. Кинлер бу вопроска, бу проблемага бәйлерин сыналарын тоқтилдер. Иди Анна Штамелерден чөчене ақтан ардым, кини выступай дабытыр. Основном иди омуктар артическая ходу дойду сирин вот он уверителлер. Он на билигин эти ходу дойдуга улари нах кушка бар бутен кихи тургенник билити көрөр. Холобор алагайга сир вот уго баран саватай аргактаг Андрюшкене бихлектер уго бараларын оно кихи сразу көрөр билер. Антон, эти омуктар боллана Арктика, Антарктика, все кушта улариилар бол буттарин каттасканын көрдөрүн билетен эттилер. Семен Петрович, он обучил мүккө ирини бутардар тугар наука туах санга соло урары. Антон, ирини бутардар тугар үле элбактик барыктах, он ол үлелері үйтергі сөптіғ үбінен қатшылықтыға. Онны қолы ұрып, ете сұлан дәременінтен үйәттен түрі қартасқа, кейінетіге көрдіққа, жон олар тілгіхелерін бейлері қайдара қарыстығыра біттер. Онтын ол тілгіхе тұл өттігер ұлық сөйбісіре бүтін үйті тұстан алжанан әрер. Оның үтіннік онан манан кутанын толорон теңнен бөхөлөктөрү карастырүүлөнү кийини тыкканада ол туунан бетин резолюция тигер семинар кекке быхарылары ылбыта. Күндүк рачтары биһиги хага сефир гүлөлүбит WhatsApp тигер сөрүн саналар бүтүн лестин биһикелер түйүмөккө жаңыга оюр баһарын туунан кетсетекти биһигинин бирге болуп. WhatsApp номер бар, ондан саналарыңызды сүрейін, онын келер кеме бітігер әме итылақ болақатына, телақ болақатына күтті қары. Врачлар би биһиге хага сефирге үлелибит, манна айтылар хаю екеренерлер, билеген биһиге жаңы улуһугар оюр баһарын тоны кепсетекпит, онда республикага усынан төһөл бакыт турары, ону ме ырдыһык патонон айтылар гытын, саналар гытын суруюм. Бу баһар тогы боло турары, онна сатыр хатур интернетке ыңырылар таксаллар, жанай мырыңырылар, онон бу төһөрундагы, бу баһарымларыга туу күлө барары, ол тоһунан кепсетекпит, биһиге хага сефирге үлелибит, пыхытнан төмөр бит агыс 914 279 сүрбекке 612 онна түрдөнүккү 14-39 тен студияға бар нөмерге ме әрі еқытын сөп. Білген бігігі жаңылу ғығар Сибиаска тақсабыт, бағылық Гаврил Чириковы күтті кәпсетен көрек біт. Гаврил Ильич, Сибиаска барғын бұй төке әнен? Гаврил Ильич? Ага, төке әнен Гаврил Ильич, интернетке жаңылу ғылық тоқтырын аттырыттын, ете арасы мүлітір қанар. Онны халалты түттен болғымты суық денетелілер, ете түхер ұннағы, онны білеген офсайынан балығыныне қайдағай бағалысы сырдыты түсірі. Оттық бұл бүгінгі тұрғынан жаңы ұлығы бар. Істебет. Бүгінгі тұрғынан жаң ұлуы бар 14 айылға бағара болы тұрар, онына ике ойыр бағара. Оттың бұл бағаддар сағылың ұлықта жағылталар,
он улучшал тата, генетимен, вот у мундарий антон, пинчун, дене, эвьенги талора, он антон бу, олохта джалта, он улучшал тата, улучшал батастер ден, ари, си информация, олкодук баштак джаллара, баре, утуту, бравлатанан, аннак, олохта, поселение, территория, абсолютно кинлер, бар, улахан, танкер, танкер, белен, мландер, нанкер, джоно, техника, мобилизация, ланудж, муруру, киллер, битре, антон. Агурли, шахату блигин, усена чит улехтили техника тита хайдагайти, не уматик тиерду. Антон бу бахаддар беги улатан кидем бахаддар антон ривис и республика правительство тагар. Уматик техника барта антон бу диалталар намия мобилизация ланан уанна правительство кометнен оттук. Тут тартерел, бартамиесте тгадар, джоннати яллар, джокускайтан, олкордук, хибевиес, кихекелен, бар, умруруга, юшнелека, арсенли яллар, бугуннар, джоннати, кикунар, давута, олинотан, вонна, бу. Горели, шахачитель телевизор генерал Ренкевич. Горели, что тон нехлининах пуннерга тоже кутулу вескетери билигит. Билигин нехлининах пуннерга улахан кутал суах, ол кутду барта хайшкатнан көрен воту умур вору, уанна баатан кутал суах болутун паласаларын бартын, отон септаганан оңордубут, билигин кетабилан оравыд. Ол кутду улахан воту адечи нехлигар. Хайярдах нелегар, бата бөлегар, вонна янскай нелег, чырмча нелегтергар, бөлега куттал сухур, нелегна фундырынтан локализация латывыт. Горы Шаттын, обсенан кахан умуллан битуек курдугуй, маны сылыттахын бұхытынан, ичим мұрору лета кахан түмектен яғы. Да, он там был, куда я объезжал, ларлар, волкина, мы там был, беги, айл кавыт, улата. Был, вовсей, ена на аке, и пьюса вон тэнча, и нигина он там кихе га, и нигина кихе холгут бу айл га, бэт, бэйл на акуран, на он там уот туру тугар, на шарахта, вон на кани турар, турган, Белларар, индигинен, антон прогноз тарбилигинет эллеринен сухой гроза буйиттан эмия уаттар тақсадыраллар. Он антон кейчопчу бүгіннерге уоту бартын умуруру худдивиятар кэксуах. Но антон идеппитим гудду улахан бахаддар умурулнуллар. Билин кета энулета варьяга гуанна чопчулан улата халбуд уаттары кэбиэджан умуллар юлядин идеппут. Сэр, говорили лишь, бегун бегеха бугурдук, хагас эфирга дақсанын хитнери оңыр буккар мақтанабыд, он оттон үле барата тэнгө түміктенен бахардар бартым болаларыгар бағарабыд. Мақтал болу. Бу жаңыға ойур бахарын туғынан сихили бегеге білеген Сахар Республикатын ойур департаментын салай айтшыта Владимир Ивановы кеттекепстекпид, бахас Владимир Лисевич бүдекі керекта тек әні. Владимир, сейчас джангл угар билиген тон балахиняны эти бахалык этте, он ухан обсенан эхе кетен көрюгит кайдагай. Тэхэл бахуат игин билиген турады. Билиген болуанан до джангл районугар онча бахар бар, именно болуанан земли населены пунктахтан атамамдар. Эти бахардар готон 210 вонна 210 кихилли ижар, бихилли хиттер биттам болай, гау якут весерсус, служба спасения жанра, он кихемил лидер, он это мин бэм хобби, а чем амин на кишкин на кенте шеме лидер. Это он бахар земляных категорий дина тонамлы, он тон был на ике бахар был на зоны контроля дин навал. Зоны контроля, улата была на тох, именно
эми земель иных категорий поддали вот эти багажда. Олин болланы да тинлеме билин үлеле бара тураллар. Билин болланын тох ырды свидетельнан болланын бетен кестен населенный пунга бар багар болланын значит ликвидация барды. То есть олата уже багар мулладылар. Онтон чолбон ден эти нежилой участок болланын билин локализация берен тураллар. Онда болланын билин онна жаңы районыгар болланын беспилотный летательный аппаратур лийжаллар. Эти значит ВОО полярные авиалинии. Так он наволанан тох бу күннерге болланан борт барар ми 8 бу именно МЧС вертолета барыхтах тох водосливной тохтах буквально хасын бесин хибатскине барыхтах. Вот эти жаңы олоктоктордун аттырдын иңири сүрүк бөгө келер жыхылы бура бурдагындар да балар итинлиги түтүгөр ичи төрүндө аюу сени. Мен гана бар тетинник доктор ник информациялар булганын мен гана бар албак мөкөрү эскетер холор жан санатын холор бук жерде кып тодин булган жиңинен тахвилетине үлө багыта бара турур бу жаңы жономюлли жылдар оннотун бу бихлехте битимен эми үлөгө жылдар кимдер болгонун тох встречный палден тохун урулдар холор ити бахар утары от италлар онда локализация урулдар он холор кепсе ну холор сүбөлөн эми берилдер холор именно болгонун метеорологический көмөк италлар онотун ити июнь бу бесин хаңатыттан бежен урутан нулли жылдар бу айлга кырста бул месяц өтүмлөттөр Обсе хас гектар дахсир омед дагдуй. Холор буга холаны такка бу жаңы оюнун көрөр болу кабылданан почти так 200 гектарга тийбет тун бахар болон турар. Отон эти бир шинетин тун исегер кирер болу катын бу ыгыр болуанан төөдө аны тун тох холор парфелктиски үлө бар бутун деттүнен он холор бабу да бар бутун эттүнен болуанан бу көңүлө хох бу тугу ототтоон дем болан турар холор сельхоз пал ден аттан турар этинник холор неконтролируемый онна вообще эти сельхоз палдар көңүлленметтер бу Российская Федерация правительствонун урагынын противовооруженном режиме ден урагынын значит бобулдан турар то есть итинне буланы билген тон мералар ылдан турал ыллаа жылдар холор значит уголовный дело көбөйтүлөн турар значит он буланан административный жылдар эме көбөйтүлөн турал Отсын осенин бир республика бит бахары кытта боксууга төбөлөмө техника түнөн уматы күттүнөн атын техника түнөн буланан буга буланан күрбө агыс техника келле бу именно лесопожарная техника бу именно тон тох УАЗиктер келдилер, значит, КамАЗ келди. Значит, трактордор алдылар. Эти болгонун именно бу лесопожарный техникалар келген турулдар. Ондон билген болгону бу ГАУ Якутлис ресурс филиалдарынан, оны ГБУ Сахаран филиалдарынан именно бу тох распределение болдукта. Мен көрөчүлөр бир сүрөлөр. Хет сайын келле ме бахар болор, мирни улугар бахар болот. Эти недропользователдер вот кыталдар бугала. Аны кайда контролго кошо бийдилер. Этинне болгонун, беге болгонун планово рейдовый мероприятиялар ытабыт. Рейдовый мероприятиялар бул беге билин уже бу пожар опасный сезон агылынытан боло туралар. Ону этинне кылор быгымай кытаккар болгонун тон мера кылор бу министерство өлөттөрө мералыктар. Ирбеттон ирите юрыйда бекеттибит жаңы бахарга тогу амфибия самолеттор тохмат трилинден келсе вот кетти ярханы билдер дедилер. Билген болан тати мене битен кудук МЧС борт ми 8 барыктах эти водосливной именно тохтах устройствалах онна барын рилихтах. Өчөдөр билген эти көтөр алдырынан көмөлөгөндөрдөккө умулларыга күстәк булар булады күҗүстәк онны ка онны билген холор биле прогнозга карар булакынан жаңы районудан билен артыктар була торалар анан була бу конечно бу артта хәмәтен
эти бахармалар ангаме тунме улахан энокудук болар. То есть бли эти значит прогнозан кары булаханан була блин ардахтар эти жаңы тугар баллар. Арда хамиум уларега көмөлөгөн сөйлөгөнү. Нехелинлер кунга куттан сухабат чен болду. Отон республика үрдүнөн осенен бахар кайдагы. Республика дүнен болу анан бу пожар опасный сезон агылыныгыттан 300 агылган 3 бахар болын турар. Онто общей площада болу анан 217 гектарге тиер. Билигин болу анан хетте бахар бар. Ол эгер болу бу Верхоянскай, Горной, Нюрба бахардыра балар. Ол хетте бахартан болу анан 5 бахар билин локализация болан турар. Блин, икки бахар бу Горныйга, онна Нюрборионар баалар. Владимир Лисович, бүгүн келем биге кайтынырын урбукар мактанабыт, онна түлө гарсетилер. Күнү көрөчүлөр биге келер түйүм акпетигер билигин Жон Серге болгом тутар сылжар шелкопряттен аттылар. Бу төхөр ундагы, онны мекеп сетекпет биге нектер бирге болун, кылгас рекламатык түйүс. Бу билигин биги үйөт талакта агар турабыт, баннаттон көрөккө үйөн барду суукту диен, онуха бу курдук ийтиннери билигин социалдык системге нахал бакта тарганда, усенин шелкоприят диен үйөн уйрутун сиенерлер диен болгуталар. Онда WhatsApp'ын үс элин аңар улуска шелкоприят өрө туран карантин билдирилген диен сонун тарган ханжар. Биги тоханнак тилтилерге тасибестен бу ийтиннери төгө орунагын ийталыстыбыт. Онуха Россельхознадзорго даганы, Рослесзащита салалы шелкопряд өрө тутута турута суук ден эгетинердилер. Отчого бу карска көстөр ханды көннери ден итүүскүр бу тугунан биге билеген сехили оюру көмүскүр кин салаячтын сол биячы Вячеслав Степанович Улисовы кытта кепсек Вячеслав Степанович үтөкө анан алыс. Дети Жон Серге картыскага көрдөккө үпүт карскаларын көрдү. Эмне мен көрдөгөн жер аа. Бар түгөндөр балдар. Эче талакка янан турар үйөндөр шелкопряттар да. Туук бого болду ди. Сибирский шелкопряттын хамы би утаандай дукуттанар үйөнө Российская Федерация локчакчы бизгүрдү Красноярский край Гайпурская областька областька. Бүгүн отон эпидемиялар ачактыр улаханып турулар хатта. Одно бегуп катчы көрүлгөн детем тәһим бара турар деген нек үйөн Сибирский шелкопряты Бурятияга да кайда кулахан ачактак. Анан тәрилер эмне федеральный центрдан бегуп катчы көрдүлөр. Ачаны билген ичи картыскага жер үмүт шелкопрят болбата. Бу бияка талакка жер үмүт алак Сибирский шелкопрят болбата. Ичи тугой. Мен доңга тиякпен багарабын Сибирский шелкопрят беттен мен урута ме бир бат өнүмөтө. Кине ике кыллак сыкыллак кине бу хамай би таптыр тит маспытыгар жөзкүр кине молодняагар хатта кваятын чир отолу кунду кемдер келе жүрттүрө ди бу депорто эсте би дойду бут эми бактан ник тугендер тура хилли буттура тике бир абит бахар кенеттен такып сиздерге болатчы ол курдук солан атака мен үйдүр менен каңала самма улустарга мен каңаласка мен уюр каштыктын департаменти гар управлениеге тигер үлөлөр кеммер боло хилли буттур но бөгү бөк атчыны көрөм мөтөмө липидоцит искаден биологический препараттын улсаганага хамулуктарынан эмтан турам билеге тиштегет аммалуу гөрдөн бастан үрөтүлөр ти шелкопряция битире тито юрдар битигер хаваята хок болбу тугер элбек жеде нахыллар болбу кора талок доктор билер болу кендер буга барзаканнар бешти бедерин комуле бүтүн деген көтөн турулдур ухан чөйдө чөй кохандак бу утун мунду курдук өбүгө кадестек өтөктөнөргө кадестек деп курдук бүтүнлүк утун сахабыт сегер курук бар боло турар бит Бу үмүт чогуна ата билдер да. Бу тух кенди. Ивовая волнянка ден хатта. Мен билген ото кенди гене гене харым болдур. Латыни неген да кепсе мета хатта болдурун кепсе мета. Ото тух тух толо хөни. Ой, бу бир сыллах үн. Ирге саман сай мекелдегене ити үт тәбет бу талактар бу чөлүгө түяктар тухту кутта бу ити фоновая явление. Это, конечно, лох объединение
цедигер анахас кетия камания Канада, Корио Канада, и те механата кунала ханарилар бутигер ин кюс куда каханда ти ехога, а то диета игер дас нектар ин бедрин веттерин, он на те там кетир манир мастерин харгияр буллахтар нахас Корио Канса. Нахал бебит, те холовре бирин туриту тох. Турки не харахен нарабиан булла. Двух багар айлгага нек кухан тукор дохнатон. Кехарастар булдади. Тинин баренгсте хайбусал капрапут лебят мен календа. Нехайур бутун бе маспутун ве бутун сиен ахан битерен реддиен. Иксаллах бухи майгите ватсапка гиталла. Он куддук мините хамай кухан юен атьякун багаравин сибирске сал капрапти. И те кине турдагана де бе ол федеральне центр гин бибуляхине хатчине бартин курар. И кине де бе мин природы линятан министр говорит, я так он на беге, а я говорю, что кажется, был министр, чулан министр, Афанасьев, Сахамин Миланович, не Багалан Ковлян и тега, беге книга, села и обзором ран и то был беге федеральная структура была, центр был Хомуёхин Бурятия бар, а с потуетом беге Сахабит Селин Салтата Турорса Тирнан. Центр защиты леса в Челбах-Йеннахилге Канады. Кому его именно там билеген алтар улегет тахпин, отдел защиты денга, кинет билеген уюрга хиллялдар. Улагахам наска. Улагахам наска хиллялдар. Эти либит амма таатта чурапчулы хугар хуруттылар. 500 тюхинчаннан еннах карантинной, мысал, капуляция ден, кантанылан ким кайда хурьерин. То найбут тангара бяты бидер. Вот эти не прогутластво мунняга болла дети у тебя, да? Мин АГФ Алексей Николаевич тен министр хал буя сурин кепсу пинен кини эти тухнан истибакка дэнгдар. Ола тен не ола эти урнахух? Урнахух хантан рэл бэттар мин Денис Георгиевич там тахасын и тарайд лавын кандах эти правительство эти некорори правительство ола хан Ихсаллах бухын майги тагыста ден эфелли. Без сюжетинча ден аллаха лахам яллахир. Точно это никим был бутын ула бидба. Скор бу холовры гиталларсе, бу Покровский гид, селекционный гид ден, короче, утек директора, бу бихи, короче, лебид хатскан гиталлар, атаманы не кор гибид. Бигын Покровский гиддан ханаласта, бастанью мюгей ден бу хатскан гиталлар. Отын бу манник эскетюнча туха мютюен, багар кутталлах болун, кутталлах ок болун. Тельгеге тахыгар бар боллағаны, бу джонгай им кутталы эскетелді. Джонгу кутталын мен уваставаллах бу тасмилар готовты ден на таркам хох. Кимида сиен ахан мағой гудду хебита ху билді бе. Ота жаты гинна хох? Жаты гинна хох тухтағаны. Ота эти бир шыллах юн ден. Давайте мен ота джонтон көрдігім ета бейлі мек ата манам бары көрекайым. Они лесхостар, леснишествовалар ден баллар ден. Оларға лесток сигнализация кинер омуроннар билігін бу министерство агитектахтар. Ол кеннеттен отан Истеллах бүгі майгы тағыстағына бенесуал көмелерім ебелекті болды. Онына жоңы және отан итағатилияқтек бәбіт тілбітна кәтсеқтен сөп. Специалистар бүтін мұнынан тұрамын. Ишлас Иванович, оттым қолығыра Джон Серге бәйтін тілгеғетігер, әбетер бұл мұның көні көрбіте. Долгері білден тұрар билдер булар, билдер бул. Мен да дол күйөм ата күйөпүн, бартын капрыспын, ул кандыгер үйөн келен сеңем истегана. Аны кайтып жон канда бисери. Интернеттен да көрүп, эмне тоқтен бал. Пестицид деген, хатта. Ул пестицид тарбат эмтеңге хылайулар етурадылар. Улок бисерге турбат канны күнтан канны кемге денлер. Ити бие колобура ити улатан албыт гусиницаларын көрөдүрө уже которую куколкалана хилла. Ол куколка билеген немтир лох көдүгө вакытында. Ол гусиницаны кайда батыя айдан немтекте. Күлүндөн кутуктура ду адыколнун тектер яктара ду вак мындага. Антан кайыр хапты билеген. Куколка болан баран да бабачка болан катан тактар. Ол бабачка болан катан тактан айылга бит утун үчөйдик погода туран бердагына эмне хымытын урар бала бабачка. Эмне же Ula halkadan bana turarın gurduk. Ki heka bağırın gurduk. Tüyüyenge koyur gemiye. Bağır tübelde. Mustafa Sonuç Bey'e kürüyüşler bir sürüyorlar. Bu Şılkıpriyat Kanalı Sınıfı'nın tüyatının ayak sıllağıtı solan aspıtı. Bu Ulaşan Antin Lübomir Makarov'ın bilgen uyurbu kararı boruyen cevabı diyebit. Xolur eti Şılkıpriyat sebit uyura tühe örçülü götü.
күн бүгін ұты биолог бұтығыр да возрасты технической спелости демміт бағар кәнеттен, оны тесіл капрят кәнеттен восстановлені бұт. Меған абар үшігай дейбін, мен қолыбыра білген үлелі әвәкі доларымын. Аммал ұғынғытта кәпсетәр білсек тұрабын. Еті қаңаластырғы тұйолан, мен тоқта ден ұтын әтіркеғым оқ. Но аммал ұғының ғылдықта атақпына бұт восстановис болдыры наға чүгін. Тоқтағаны қамай қалғата ден смена парот соқ. Қолыбыра кейт маст бұт, қамай үтіктер маст бұт тоқ болаң ал, батақ болаға де. Бәт, қатыңынан неген үйден ал бата. Рағат езіргі көренер елдер бұғылақ? Оде, мияқы бәвер елдер бұғылақ. Сапа, чөтігір, онтың қолыбыры бұманлық айтеч ашақ тен аттырып кетке. Ачак билигин хук аспут сырларга көт сырларга та чурап цитатты буйрга тура хәлле бита. Сол каприята сяга 33 гектарда. 33 гектарда. Билигин бейти кете манан көрөр биттен сыра яп зорңорор биттен унна прогноз эме келер жылгын урор булдык биттен. Ол курдук билигин сол каприяпыт тох 35 хук 300 гектар яна хирге бар. Но кені фуанавай, ұлақандығы ғылдар кеға ғоқ. Ине тоқ көмелесті де, кеғі бол батақ. Айылға бәті бәтвер көмелесті. Мұхи тақи неген ден балдыр. Мұхина езнеке, олар көмелерінен айылға бұ бәті тұрынна. Түйіп қатчы кірем чік болан, ол 5 сылда аты кәйінем тәуі тақтыр. Бері республикаттан бартын дәнешенетін оңыр бұтадағаны. Антон, білген олық сүттеге қықтақ құпты, сол көпірек? Фуанавай қағынды үйіпті, хылайы бар бола, фуанавай дейді. Оларда маска 15 гусеница бар бола, біле ұлақан долгүйіні үйте оқтақ. Маска қолы бұра, мен олардың білген, бұл оты егеріме барары хелдалдар, үшот вредителі ден бар. Хар бағылавыт, аслабыленне хердерге тиендер, бір астынызел келдер, оны үйте қолы ортасының молаттенден сайынлар. Гусеницалар түйерелер. Ол гусеницаларын ақсанынан ұзай онына фен наблюденінен ұғаннар қас кластақ гусеница возрастағы ден білерлер. 200 класс бар болуын сақ болуын. Онтан сырлықтан де ұзай прогнозқына орауын. Белгі дейді. Өскөді өскөді? Күн бүгін ден бол батақ болды. Молотоғынан елі ол пульверизаторынан тіктарар көйіп бұтсақ. Вот эти тенги холора и лгабеты, беты, кому лишь спите деньги. Ну, а то им бирка хамели чеки уриент, так сказать, так было. Он не был. Списка болар сети лахам бахарда турбу кеннеритен, ол кеннеритен бихи ол сиддри каян хумит бапуттан, ген. Он на те бихи со спайси ляхпыты нахпыты, ген, ами не кому лихара, хапта, сау капрят турарагар. Антропогенный фактор человеческий ден. Көрер дағында сау капрят, опка бар болар дуриевті. Ох, кода. Магнеги стебин. Сейчас я вас махтал, как сидел к этому кар, бегик, келер бери битиген салгах. Түйеке ауылдың көнді көрәтшілер бұд, бігігі ағыз әсерге өлі бітен сағылуы бұд, сауғы бұд, онында бігігі көрәтшілер бұд сұриялылар ағыз 914, 219, сүрбекке 612 дөнемерге әлжеттергетін, үйтілергетін өтік. Отын, студияғар яқытын мес өптердің 2-14-39 дөнемерге. Бүгін әргіз көліні бітіретшілер банкеттір отын қорып түрдінен болатыр, республикар дүнен, онуға түрәбіт күхаларын күтті Абрахайдар түгеннерін ұмнулуват ғанатерия сатылылара ол өйденір. Саха интернеттін бір видео қайататта. Оны көре оңыр басын тұра. Жоқызғы қорты сколыттың тоқсыз қалағын бітіретшілерге түріп біттірі, Мерседес Геленгваген ден масыналарынан аяны түріп біттірі, әлбәқ сәмен ұлла. Сәмей боларға әлбәқті күңірділер, Джонсерге 11-із қалағын бітірелергер бір түлі дұяқты дұнады болсы, Құранық кептеғін болғылыр тоққа етелері ден әлбәқ кейін сұрияр. Бұл комментарийдер тұлларыттыңын тәбін, бігігі видео геройдарын бүгін үңірді бұт, онына кенелер бұл сәмеләтшілерге туақ саналақтырай, ол туғынан істі әқпет. Тетені үш ұталларын түріпеттерін күтті әкепсет әқпет, бігігі бәйіғі саналарғысын емен сұрай оқытын сөп. Онына басын тұр, онтан жоқызғы құрталықты оқытырыптан жонтан ұйытты бұт, онын кенелер саналарымасан істі әлі.
кем был тата? Он именно бедным кадратан. Все бы подох, то ханала улатандран. Утрават. Утрават. Было бы то все трое. А так на уругу его скламбра. Выпускной, да? Ну прикольно, почему бы нет? А если киллер, он ну бара хабир тимсер тохтара уллана, он ну хаджахтан хаппулай. Ота, ну турбакын? О, турбакын. Мен лично турбакын, он каталыка хап. Тура свадьбалы жердёнгын лоғыларды зачем? Такой роскос бітті, тем более тоқсу бітер біт, баруан бири бітер біт, еще куда не шло деви күрдік. А тоқсу бітер біт, оларды зачем? На, это шей было, ну хопардақ болақтырына. Рақатағылы бі келебайынға, мешта өтті бірді оғыларға. Наха оғы бағар бұтын бардың қаябап болақ бұтчы. Құлақтақ болған қатағылатындар мен олақ демократичіне кейбен. Абсолютно олақ оғылару үйінер айдар ер оғылар керетекелер күйіғам оқ. Олақ иннен декі барықтақ кәнінен бұры оқты. Оны керетекелер күйіға мен ханы қпыр оны. Сұйға олақ сұйға. Кыга хох, дикерген огота бар болун, хатан олар ба. Хатан олар ба, тен дембо, то ещё геки хатар дыхта, хатар дыхта, хатар. Билингин бахал стейдер олар го олок учугай, наха учугай олок келле. Итак банкет нахал бабе. Оно кого-то ну гюре, эрде гюре терку амбу. Трепет багнатын толуте, ого гине бол батах. Ого хантан лан миха хамерда агланган хатахлатияга. Кине ого бол, туго бол батах болла. Трепетер бейлере, бу оголар бут дюханы хыртыннан маннык үчейдігіл бұппыттен сырытыннар дейінне түріппіттір инициативаларыттан тақсыбыт тұқ болады. Оларға ол надады? Нады тұқ. Нады тұқ. Потому что болланы тұрын, оған тен бұлықта болады. Ол кемері хамерінің күйрейдер, кемері балғы кетір платиеті оқ қалар дейін бар болады. Арас бол, нәйлене раңыта. Оны ортотының соғыс болақтақ болады. Мен оны үшігей дебеппін олғынан барын білі бейлері қықтарын көрдері қатағын оғылыра қатағылап бұттар дейбін, түріп бұттар дейбін, оғылар бол батақ. Соғық болады. Мен ғанық бір наға рос көрш. Шықырымның ғас болықта. Халабырады. Түн наға дамасын айын-айыны бол батып. Бірі Пеппин, это самодостаточность Индии, в котором есть танхал самара, в котором пыль пустить глаза, наверное. Чугурды Джон Сергей Санатын хиттибит, итиннеха сана хайдыхар, кемері сөбілер, кемері отарар, кемері сөмелер, оттон бүгін бігігі оғалар бұ сөмеліңе тоқтен хоридулары. Оны білсәрі білген бұ әргі корапытығар бігігі бір, менжі қосқабыл бір сөйсерігер оғаларын ұрдывыт, оны кенлері күтті кепсітеген, тоқсыз бұқылағын үрнәтшілері. Төке әнін оғалар? Декорогу күрді бары сақалы таңастарын таңынан кәлілер, оны бұл тоқсыз бұқылас үрнәтшілері оны сәтті сұз қолар. Тамыстан оғалар, бұл әгі видеоғатын тек үрдірді біт, Джон Сергей Ханатын хитті біт, Джон Сергей сөмеләтшілер де балылар, сөбіләтшілер де балылар. Қайда қылыңды күті? Атта бігі просто қатағалық, Олықпы туары мәлжі ғаны үйдер ғына, айдан қалар ғына, просто креативны қарсықар өте әрі де өкірдік. Паркат ұлпы, некрахы мысынылары, қатағалары, кейіргәрі енден бұтап. Просто олықпы туары, туқары, сылақтық саны ғыджан, сүріқпітер тұтағыджан ғаны ары енде. Оты бұ, Джон Сергей ғанатын істің барыңы тәхе өргеннігіт та? Тогда ты говоришь, почти что мы даем комментарии до рах, потому что тогда ты говоришь, бабер не ханук лумакпун, ол Джон Эппитин, он тут бегает, говорит, не видит она, помощи класс потнан. А то того тох сила хрупта, манник харамасинолер на катахлерге, кем эти идеи тай, а когда бегает, тут репетирду. Мин снайвер была она бегает, бегает, багар бупет, эти ник маслера хаяровут креативные хардскавары, еще идик Чехари витера. То хоть и масштабно толду толтер. То беги у оттер, то хоть масштабно нахедуюкпа. Чей? Оно олах путер, мане лидер олоро, оно мане презентабельнее харского, то еще дико хендиен, оно на всю жизнь, чтобы запомнилось тебе. Отон, а ты масштабные коры хотела, ты говоришь, хаян да, но был мне масштаб ухтах тебе, да? О, бегать масштабные коры пьет, он нам был она масштабные бегать и бедах тере, а там прокатер баллар, джигине только эти кунья была она баре масштабные занятые дертлер одна скорок. Я бегу на чуталлера, надежда фанасьевна калентурер, бу класс алая чита, я бы сантером бу балгенены карты карты хон, то беги класс хитить тебе кирек пусе, бу манна чуталлер мне самилир саналер имевалер, эн бе ханар хайдай.
Мен бәм лично аған барамын, мен бастан информацияны бәм бұпысы, бұнен аға бүтер бұпысы тұрбыттан тұп бұтым. Оны аған барамын, мен аға қомай бұтым, бі бары көріп бүттер группаларығар, бұл мен оғылыру, мен бәм лично сүрекпәр жүгасы ғылым бұтым. Отын беге онлық ден, мен бәм кергенменен Куратта Владислав Петровичтен фотограф болар бұтын бұғыдынан мен эстетический көстүйін ға көрегім. Аха, тас көстүйін бұ, олар қадық көстүйін тұраларын бейін ар бартығыры дейіне формалы ақпыд, мен бәм қарсықа түйелі бейін, олығын ол өттін ға көрегім, олығын отын беге онлық мандық. Бу блигин курдукка даганы бараларын чубаты карска курдук туруртан кебистин ди. Дәһәме биге Аллаһ гыстырын дип битирдинен ген. Отын салгы тахы хайдагай. Холбыра эн җинне педагог бүгетеннән ити верти тутыр хайдак бер гын. Мен ичи инике лохан тугудаганы көрбеппи. Биге бир час оголор бағаханаларын толырамыт оғалдар геликті гелик тептер мен гелик кентілі отырдағыта оғалар бұттан еттім мен мехалық самы ұрыс көршілдің лимузин күрдіг әті ану лимузин дептін оғалдар селбіттері оны ту оғалдар бұғалдарынан беге тоқа мейдіп бұт оғалдар техниканы хөбілілер, білелер олен оғалдары күтті қылағының беге кибдедега экскурсия бара жүппүт, бары провалы актырын багараллар. Василий Рухов начуды көрдөр бите, кепсия бите. Оны профориентациянын тоқа колмеге мех жүппүт, олаттан халба масыны көрбиттере, бисбиттере, атолиянын масынын кайыр боланнар, бер боланнар. Оны чөбайты баарсыр боланнар, оны биге ото мен чөбайты харска түсүппүт, оларын хастын мыттара. Мен санабыр ғыланды болғылыр жүбәдік астынан доғуян тарғас бітірі. Өтінді қолыбыр әлбәқ кейі әтерінде бұл бай оғылыры дейінде, оны оқа жәт өл бәқ қатшынды күттігі болғыланды, оны өпсенің бұл өпсен сумматы төхі болғылыр тақсыры. Оғылығы қолыбыр әйтті, қанжа қайдаға яғынағы? Өттін тұқ Гало голору було так поле, хоті біги. Біги боростай гало голору. Хачина скайдемо. Хачина скайдемо. Мене барах папит. Це ватон був гігіні кігіргітця, на цьому туди гатаба того чого стардіян сур'яллар діє. Воно хаджа гігі сіті гігі тіні кирти гулісті хара. Бо коргу курдук барна хачу дуса халу тан астах тан нен кельбіттер кубактарин тутан тураллар. Дже бідді сіті гілер бітін туанен тіх хара будяке. Холору дже каласки сіті гіте тухани. Бувайки гран-при опыт олимпиада класний клас тенгрбитер смартка. Он кредитер бытин моделим болам мыт би клас бытынын лам мытин гран-при опыт бары болам мыт чеди. Он бу кубалам бары нерекөрпит. Ага, жарын жүздөп на сине бен берер. Бу Эрхаттан турат гран-при ден кубага беги быйыл творческий олимпиада ден ытылыпты республикага. Он алты нагыз творческий коллективтан Ағоналтыды даже коллективтен бігі клас ұллан, үнкүлен, фольклордан, қоғанаған бігі гран-при боламыд, ленский столбы барар путевка тіксіп бет. Қылағына? Қылағына. Сәбін жазып насы, бұл егер тұтын тұрарым бар де, бұл маны көрек қар, әде көрекшіл бүтеріне көрдір өққа, бұл егі өте ханалыныға күтті егіт манна бар тұғылылан тұра. Бұл егі оғылы бұтығар, бұл хағымай бұл ұлыған сетті егіт болар, бұл егі өте жиланы оңырым мұт. Біз еті үлетін бір қайс қата. Мен оғыны үлелерге адаптацияны бараларығар, бары ұллан, үнкүлен, әлбіқ пай патшефінер организациялақ бұд. Оның бұл үнер көліні фондата ғыран білдер бітгерді біғеге үлі бөліғақ боламыд, сетігі түміктіғақ боламыд, біғеге болманның дневник оғырамыд, біғеге республикаға бастамыд, сүйіз түгінші ғыран ұлбық бұд. Ол сүйіз түгінші біғеге скола бұд. Бұл сүйіз қысылын көрсе, үбілейдәк сылығар бейі жоғын бәлің оңарды бітемет, бейік ең тұтта біт. Сәбетті қартысқаға білейін көрді бісет, көрәшілі бі көрділер, оныққа Антон Василева көтіреме өте ханалын әгіл көттіс бұл кетті. Антон Василева бейі табарыс бұл бейіз кластын. Антон Гаврилович, бейігі нар кенегі дұм дед,
детский дом детства был. 202 микрорайон был он сама, у Латыни 203 микрорайон был он коротко. Сылай бы около вот сегодня когда халар. Себеки олар да бут, мас олар да бут. Вот он, улялит бетин, энергия бетин олар. Билеген олардан эсэсэс доолар. Кэнді күрәшілер бет, бігеге, ағас эфиргүлдер бүй поэтна бияға саналаргатын демес сөрюйін, бігеге ватсап бітігар, білеген кәлір түйім әкбітігар оғалар үлялерін хамнастырын туғынан үсі білсе әкбіт, онан бігенің тірі бергі болын, білеген кылгастык тоқтан ағы. Жоқызға қорыққа осқолыны тоқсыз қылағы бітерәтшілер, банкеттерігер, Мерседес Геленгваген масылыны туғамыттар, кенілер оны күйлі дәбіттерден интернетке тарғамытын әлбәқ кезе сәмелетші бар болды. Итенне кенілер бұл маны өйдебет әфтүрін білілерділер, қайғатшы да бар, әйме петін күрді сана қайдығар. Бүгін бігі бұл оғылырғытта бұл тоғаманның банкеттерін білеттерге санамыттарын тоғынан кәпсәтті бет. Үшіталарын езді фанасиуна Коротова бұл біліңе ұлыққа оғылыр бәйелерін бағаларын үшіттан бұл манның банкетті тәрінді беттен әттілер. Оның жаны езді фанасиуна бұл оғылыр ғранларын ұлбыттарын елелерге барытын дипломдарын тұтан тұралар. Итіне үс-өсі ғран бар дейін әпетінде оны сәдізін ақықыра. Сочи коротко международный акватем ген курахты еге бразил пыт. И что, тоқсыз қаз көрін әдет? Бұйыл. Ага. Октябрь ге. Ол онына барамыд фольклор, бәбіт, искусство бітін фольклору көрдерін, барабаңы оқсон, қомыстан, оғайдан, тойықтан. Гран-при боламыд бұ, бей ұлақан акватем ген бұ көбек ұлан кәлбек пыт. Онына, оны күтті бұ, түрден тұйыншылағы әме гран бербіттір. Очень классный класс, я не фестиваль, я как бы пыт, творческая олимпиада, он его сюрин сертификат пыт, сюрин чалах гранды. Эти үз сюрин беге сетейбит. Аңардас, бу бир класс, мамны кәлбәк гранды тіксері, бәл Сочиге тие класны хинжалар араға, мәнік үстіпет қартына болу? Илер ағыл Санкт-Петербург қорақы барамын беге, всероссийской научной ағылыр ғарамын олақтыр дипломан болан кәлбеттері, Асена Борисова, Асияға бастан кәлбет. Он чого на кая холор спорт каду вирек каду ден арарак кое тебе тер бартер сети хеван. Бу гатер хобу на хачу дека лилар кима айсена Егоров тер судиелергер уже без алтагл лан арас фестивалерга каттан келлер. Он на беги бил тохсус калага бреше бадик бутер дебют үз кыз кыл кемиз аттестаты лилар. Аттестат с отличием Асена Борисова, Амосова Люда, у нас есть цвели еда, то есть соло будет блин бары тыга, синяна, белин дой дулар гар. Все бегаха крачлер без сурьяллар, молодец, учут Аллах тере биттен, не знаю, фанаси на сурьяллар, тере пяти катере манык тебе биттер. Мен аскола директор боларым бұғытынан сыйға дес анабаппын, олақ бұтығар оғаға ұлақан болғымтыны ұрбаппын. Таздай долар қолыбыра Турцияға оғаған Аллах бір идақ бестебәлің ұрылылар, аңдай доғаларым өнден бор босқа. Молодец өрін әтшілер, әбет, төріпеті күтірі сетімді әхуіле барар әбеттен. Әте бір көрәтшіп оғылыры күтіндір бұттар, оғылыр бәйелері бағыр бұт болақтарына өдетін беріқті әкәтілер ден құриялар. Сөп, оныққа бейі деп леген терапевттердің етеққа. Бүгін терапевттер атыр бұдан етеққа еңір бағасында? Лилия Петровна Дмитриева. Раиса Мирона Плагетникова. Сөп, әне терапевттер бұғытынан бұ маңның Джон Серге саңырғытығар қайдық сығынады? Отын бұ білінгі ұяға соцсет, ватсап, инстаден отын аға өйден тұрар. Отын бұ валдақ па, қомынтылақ па, сұрығы істемін әтемін қомыр бұллам дейтір бұғытынан. Отын бігеге бі, әтіндік сұрияр осайынан сұға дейқпінада,
сакачана бебе. Сурьер дотурдун сакачана бебе туну бастан жеңер оттон поддержкалан сайдыктак болак битти. Онто би ала бутто токо хана хокра так бу бир час мастанан каталан ке битер токту буруйсту болбата. Тон питкерин курдуго бай дол ден оттон онук ела бай жондор болбатак. Менин бебим бис алах. Буну хакта кийебин. Онун там бу гом бүрүтүн үлестер оттон хеблес бит. Социальный сектор ганга жаннар купелин кухан ханаларин дебю оглору хайларин алак сиҳади ханибан. Онна бу тбиҳи учитал бу оглор мен үрехтери мере курбекке бу сиҳнялангнар гарин улхан бам хадану урар. Онна элбек уляга туха тухбар үрү болун хумалта болун бартигар билгаҳ жаллар на активнайдар бу туха уля болун уля үрех болун үрех, күй болун күй, үрех болун үлі бартығар активны күттан егелер. Наға дағыр-дағыр, онына активны мәндік позициялақ олар. Оны терапетері күтті үлі қайдағы? Ота бігі бұласы класстан бігге тұтуған, бігге сетті әммет, бұтоқсыз класс қалы бары бігге өріне жабыр. Терапетер үлі біттен ұлақан, бары бір ұл күлдіқ жабыр, олығын бігі олар бұтемен ұ Оттан бұл тоқсыз құлабетерлер өлбәғі ол барар, кеме ұртты өрі қақиыра, өтінос қолаға мәт ұттасан кейділер. Өлі өтті қырдық памет қалар арадыты мейінек өбілі әммет, қырдық қаталған кебеті тоқты, өнді құлағаны қоқты. Оты мән кенісі бідем, ағардас манна ұлаған ұстолтардан бір әңіктіған бол баққа, бұл манны қарақ Ото би хинигер хадже битер тоа голор бут. Оно барусто е погока хадже битер тоа. Тоа ресторан, банкет бол батака. Барусто е ол атестација битер во нутон. Оно мас маса на ката хангалт. Да. А што обсе сумате холуре тој луке тестиги? Обсе битенча. Тоа маса на ката хангалт. Беха кови тоа хисто волола. Оно во овде белери тон ленер ин хартру лили вичалари ин билен холубра белерин белери декорине ролор балар. Оли ин миханавар во халухан сума ди ханавар во мангуяга во банкетка ти холубра ресторан ин молбата во олор баранер во ити хами докенерин ити винди карскаларин ин илерин тохар хами чехтара демит. Сейчас махтал терапевтерге, но манне кое-что любит сюрреалы, он сетеса школа джохан оголору гарагарды, молодец оголору бит, калаханам бирге, улей, верех, ири синялан тенгенене бит, этенге болун дебиттер, онна джон хараган аспыкар махтал дженнече хориаллар сеп. Джон оголорга билеген итеқа, бу сетихилерин тухунан биеге, улестеқа жара оголор, бидди-бидди тун класс кыт, тоғара дебистағы тэдеде, тоқтен дебистағы. Один за всех и все за одного. Я себе говорю, я хара. Один за всех и все за одного. Декардик, бу бар он нам мин бем холовра сурналист бы это нан бу клахами устах дивут тапун сон наргули идем мин он ухан надежда фанасиевна хайдах так курдук клахам бари бигу туран. Эскотим бир мел тут тугенер бары кемел хеллер бир чон бир тугенер бары юллер ден ой халан туталлар. Он нук бар да голор. Бар. Кардик тече. Холовра бу диви хайдах улелигите. Обсенан че улага хеджаргатигар уерака хеджаргатигар хайдах сиджагати бари бигге. А то бігі бары постоянно холовара улеттен кімда хая, кімда хочок тава тіо курдук. Улі таха булах падна чисто ура таха калаганан. Холовара тахава таха олар, атын кюнга тахалар, інді о курдук олігін. Постоянно бары мельджі бірге, бірге ховоллан, хаяан хаджавыт, алтыхан тімсен. Ол барта Надежда Фанасиевна улетті дек кахап, тоға деді ха бігі Надежда Фанасиевна ол күзка мақтанавыт. Кені хоға біте олар бігі маннык минхана бар. Наха түмсен ине жауат ебит. Барта кене улетті неген бігі бары бірін бірге түмсен маннык туравы деген. Ол еген Надежда Фанасиевна, бастатын тұран Надежда Фанасиевна барға мақтанықым бар. Олар тұбы көрекі үті ханалының кетесі бек көл орды бұк көт. Итінікі күтті хар қайдағы? Беги Кандыковка баран почти что сылай даже уяйди клэп баран мусор хомье бы даже ол Кандыковка работах Кандыков памятникар один раз сирдерінен барынан хыджан хомье бы масорлор да бот хибеккелор да бот ити эмнер бейеха бу хыл хибекки бербиттара олен беги ол хибеккини баран Кандыков памятникар Өйді сәні әджер бұд тұғығар баран тұру олар дұппыд ол хебеккедері. Өте-те қолуыра қылағына сөйтеге ең барыр өткетті, те қайдаға яғынағын?
Мы знаем, что сочные имбарга еще и то, что мы бей ухан результат, потому что даю класс потом барлергар. Бей, мы знаем, бей пример курдук полу потом ген этих марон, то, что ген бей школ, мы багарым ген бей школ, как республика школары барта энник международный всероссийский курорттерге кринер на сюситилер полу на кинен бар. Бей хан блин курачлер бис наларин ахка молодецтер сюситилер багарбут анголах кирде блинен тенге хам сиргут олус сюшуге ген хориаллар нарабул. Наха чугедер терапитикатта наха сетим нахтуклелер бит класс салаячылара сүрдик сетихине оғылыр гучу талгуванна терапиттерге дилдар. Малачастар терапик кыхалларын оғылыр сөпкөйден сыналан инекетен жонун кен туттута бола улатынныр дилдар. Манну гучу талгу олысым сырдым дилдар. Терапит ону чутал летин түмегар оғылыр олыс түмсел ахтыра көстер учу талга барға мақтал. Бу ван сәттес осколу чуталары мастер-класс курдук опыттарын үлләстелләрі болар дилдар. Анығы яғылыры боллаға, барытан ұғылы культурны кәресиедері болуқтақ. Малачастар тоғы қаты сетейлер барыты білінне аны-маның көнілілілері дөйден. Мен жебер барыс қолылар әбет дейін әметелілер. Онына оғылыр бәйлер үрдістейлі әқтір әбет үшігеге тәрдігілері үшіге дейін сыналыр әнтелілер. Наха дебет оғылар әбеттер малачастар тоғды қоғаны істемен әнігіт тұқары баран ехін дейін сыналыры құриялырсы. Жа бұ кәнеттен тоғы әмет түмі көңі ғынығы тұғылыр бәғатегер. Жа бұ ол тұрты етек қара. Бұ қолуыра бұ кәнеттен тоғы әмет түмі көңі ғынында? Түмі көңі жан араны мегенлақ бор бәғәрінің. Онны кимек араны менен ақ болыр жындар. Түгі мүт өретті де еқа? Бұл ұрманның бүгінеңді? Түгі да. Мұның атын жандар менен еларын қаяуы күні бән ағарын олар күні. Кендерін тоқ барыларын қаяуы күн. Емнеген екі барын ерді? Аха, күхамаққа. Атын оғылыр көсі тоқ бары етейін. Құлары бұл мұның жан сәрге сәмелі توخ سنا اونا کی ده خدا توخ چند تیمی که کلی گفت بودیم که به سال بیست بیگه لرن بیگه آپوکان نمان نه جان سان پیتربورگه جان سوچیگه جان بری بیگه کی مرا برار بلین توخ کلاس باتا آگی بیته اکسام بیته بلین چه وقت بود کریتیو نه توخ فتاسیسی ولله آن تیمی که توخ چه خواهی بیتیم که بیم خواه توخ کلام برتر چیکه بیاره برتر چیکه بیه برتر سر جبو کردوق بیهگه سیتیلر خالرگه سیتیلر بگریم استادانه ادکه کرگه سردکت الله ترولری بگریم توی که هنن اتنگو ولن دوتر بیبی اگه خرس تبلاخته سهنه هنن کرسو خدیره.